top 1 language school ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်နောက်ထပ်အကြောင်းအရာတစ်ခုကတော့ကြားရတာစိတ်မကောင်းပါဘူး I'm sorry to hear that I'm sorry to hear that I'm sorry to hear that ဒီစကားစုကတော့စိတ်မချမ်းမြေ့စရာအကြောင်းအရာတစ်ခုကိစ္စတစ်ခုကိုသိလိုက်ရတဲ့အခါစိတ်မကောင်းပါဘူးလို့ဖော်ပြခြင်းတဲ့နေရာမှာသုံးပါတယ် example dialogue လေးတွေကတော့ dialogue 1 Hello Tom နေကောင်းလား Hello Toms how are you Hello Toms how are you ငါတစ်ပတ်နှစ်ပတ်လောက်တုပ်ကွေးမိခဲ့သေးတယ်အခုတော့ကောင်းသွားပါပြီ Well I had the flu for a couple of weeks but I am fine now Well I had the flu for a couple of weeks but I am fine now Well I had the flu for a couple of weeks but I am fine now မင်းကြီးကကြမ်းကြမ်းပမာပါပဲဒါနဲ့စကားမဆက်ဂျွန်အကြောင်းကြားမိသေးလား You are looking well By the way did you hear about John You are looking well By the way did you hear about John ဟင်းသူဘာဖြစ်လို့လဲ No what about him No what about him သူကားမတော်တဆမှုဖြစ်ပြီးလက်ကျိုးသွားတယ် He had a car accident and broke his arm He had a car accident and broke his arm ကြားရတာစိတ်မကောင်းပါဘူး I'm sorry to hear that I'm sorry to hear that Dialogue 2ကောင်းသောညနေခင်းမှာ Bill Good evening Bill Good evening Bill နေကောင်းလား How are you How are you ကောင်းတယ်ကျေးဇူးပဲခင်ဗျာရော Fine thanks and you Fine thanks and you ခေါင်းသိပ်ကိုက်နေတယ် Well I have a terrible headache Well I have a terrible headache ကြားရစိတ်မကောင်းပါဘူးမကြောက်ရင်ကောင်းသွားမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ် I'm sorry to hear that I hope you feel better soon I'm sorry to hear that I hope you feel better soon Dialogue 3ဒီရက်ပိုင်းမင်း Susan နဲ့စကားပြောဖြစ်သေးလား Have you talked to Susan lately Have you talked to Susan lately ဟင်းငါသူ့စီဖုန်းဆက်ရလိမ့်မယ်မင်းရောသူနဲ့အခုတလောစကားပြောဖြစ်သေးလား No I must give her a call soon Have you spoken with her recently No I must give her a call soon Have you spoken with her recently မနေ့ကသူ့စီဖုန်းဆက်တယ်သူအားငယ်နေတယ်သူ့ဦးလေးဆုံးသွားလို့ Yes I called her yesterday She was very upset Her uncle passed away Yes I called her yesterday She was very upset Her uncle passed away အလိုလေးကြားရတာစိတ်မကောင်းပါဘူးဘလို့ဖြစ်ရတာလဲ Oh my I'm sorry to hear that What happened Oh my I'm sorry to hear that What happened သူ့မှာနှလုံးရောဂါရှိတယ် He had a heart attack He had a heart attack အဲ့ဒါတော်တော်ဆိုးတာပဲ That's too bad That's too bad ဒီဗီဒီယိုလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲနောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေမှာပြန်တွေ့ပါမယ်လို့အခုလို့အဆုံးထိနားထောင်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်တာယာတော့နေ့ရက်လေးတစ်ရက်ဖြစ်ပါစေ